Helo, Lowri Williams ydw i, rheolwr cynnwys a golygyddol yn Cymwysterau Cymru. Bydd TGAU yn debygol o barhau i fod y cymhwyster mwyaf cyffredin i gael ei astudio gan ddysgwyr, dydy'r cymhwyster ddim yn gallu diwallu anghenion pob dysgwr 14 oed i 16 oed yng Nghymru. Enghraifft, efallai bydd rhai dysgwyr angen cymwysterau ar lefel mynediad neu gymwysterau sy'n llai o ran maint na TGAU. Rydyn ni'n glir bod hi'n anhebygol mae'r atab ydy cael un dull sy'n addas i bawb. Yn dilyn ymgynghoriad, rydyn ni eisoes wedi penderfynu ar 3 phwynt penodol ar gyfer cymwysterau sy'n cael eu hariannu'n gyhoeddus ar gyfer pobl ifanc 14 oed i 16 oed yng Nghymru. Sef 1. Dylai'r cymwysterau ymwneud â nodau a dibenion y cwricwlwm newydd i Gymru a'i gefnogi. 2. Dylai bod y cymwysterau ar gael yn Gymraeg ac yn Saesneg. A 3. Dylai bod cymwysterau yn cyfrannu at arlwy gydlynol a chynhwysol. Mae ein gwaith ni yn Cymwysterau Cymru yn cynnwys mynd at wraidd beth mae o'n ei olygu i allu cynnig cymhwyster cydlynol a chynhwysol ar gyfer y grŵp oedran yma. Sut mae hynny'n edrych yn ymarferol? Pa gymwystera ydyn ni eu hangen? Wrth ateb hyn, efallai bydd hi'n haws i chi feddwl am y dysgwyr rydych chi'n ei gweld yn yr ysgol bob dydd, a gofyn i chi'ch hun, oes na gymwysterau heblaw TGAU fyddai'n diwallu anghenion rhai dysgwyr yn well, a pham mae hynny'n wir? Beth mae dysgwyr ei angen o gymwysterau i'w helpu nhw i symud ymlaen ac i gefnogi nodau a dibenion y cwricwlwm newydd? Sut ddylai'r cymwysterau hynny edrych? Enghraifft, pa bynciau, sgiliau neu ddulliau asesu fyddai'n gweddu'n well i anghenion y dysgwyr? Gyda rhain mewn golwg, rydyn ni'n awyddus i glywed beth ydych chi'n meddwl sydd ei angen, heblaw TGAU, mwyn i ni fod yn hyderus fod gennym ni gynnig cydlynol a chynhwysol sy'n cefnogi nodau a dibenion y cwricwlwm newydd ac sy'n bodloni anghenion pob dysgwr.